Whiti and Tohu and their whakatauki. Whai kororia ki te matua i runga rawa. He whakaaro pai ki nga tangata katoa, he maungārongo ki te mata o te whenua. The prophets of Taranaki. 100 years before Mahatma Gandhi, 50 years before Martin Luther King. Peaceful resistance was their cry. And the continuing theme through that particular item, E whiti e tohu, poropiti miharo, pēhia ki raro e te kāwanatanga. Whiti and tohu, wonderful prophets, trampled underfoot by the government. Following that is the trio, the three boys, Mark Ransfield, one of your own, from Raukawa here. Mark Te Whare, again part Raukawa, but further up from Tokorangi. And Selwyn Cartini. They are the trio. That, following that will be the poi and the final action song for this particular bracket for the gun haka will be a call to our young people to follow and seize the opportunities of the day. Nā reira mō tēnei wā, kia aroha mai, Ehara tēnei i te tū hei whakahoha i a koutou, engari he tū aroha ki te whakaatu i ngā mahi a te rōpū nei. Nā reira, huri noa, huri noa, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora huihui mai tātou katoa. E whiti e tohu poropiti miharo pēhea ki raro i te kāwanatanga E whiti e tohu poropiti miharo pēhea ki raro i te kāwanatanga E tī e tohu ka. Atu ki te tipua ki te Āhurihuri nei. Nā Tore kōrero te ngaro, kore ngaro. Whakatupuranga 2000, Whakatupuranga 2000 kia kaha rā. Whakatupuranga 2000 kia kaha rā. Tūturu ki te whakamaua kia tina. Tina. Hui e, hui e. Taiki.